Mae Dewi Draenog a Beca Broga wrth eu bodd, wrth eu bodd yn ei gardd llawn llysiau, ffrwythau a blodau. Mae angen gofal, gofal ar yr ardd, a'r dasg gyntaf ydy chwynnu, weeding, chwynnu. Planhigion gwyllt, wild plants, planhigion gwyllt yw chwyn, ac maen nhw'n tyfu'n gyflym iawn yn yr ardd. Mae angen codi'r chwyn, dere i chwynnu. Yn gyntaf, bydd angen trywel neu fforch i godi'r chwyn. Cofiwch godi'r chwyn, weeds, chwyn, ac nid y planhigion. Cydiwch mewn trywel neu fforch a'i wthio, a'i wthio i'r pridd o amgylch y chwyn. Codwch y planhigyn, y gwreiddyn, root, y gwreiddyn, a'r dail i gyd. Mae Dewi Draenog yn gadael i'r chwyn dyfu wrth ymyl, wrth ymyl yr ardd. Ac mae Beca Broga wrth ei bodd yn neidio, to jump, yn neidio rwng y chwyn. Cofiwch, nid pob chwyn sy'n ddrwg, sy'n ddrwg i'r ardd. Mae chwyn yn creu catref arbennig i holl greaduriaid yr ardd, creatures, i holl greaduriaid yr ardd. Enghraifft, mae dant y llew, dandelion, dant y llew, yn chwyn gyda blodyn melyn prydferth, sydd yn llesol iawn, very beneficial, llesol iawn i fywyd gwyllt, yn enwedig, yn enwedig gwen-gwenynnen. Cofiwch, mae chwyn yn gartref ac yn fwyd pwysig, pwysig i fywyd gwyllt. Wedi'r cyfan, mae'r ardd yn llawn holl greaduriaid creatures, creaduriaid byw. Un peth arall, mae planhigion yn defnyddio bwyd o'r tir i dyfu. Ac felly, mae angen bwydo to feed. Mae angen bwydo'r tir bob blwyddyn i fwydo holl blanhigion yr ardd. Mae Dewi Draenog yn gosod haen, gosod haen o gompost ar wyneb y pridd, soil surface, wyneb y pridd i fwydo'r planhigion. Bydd malu mwydyn yn eich helpu i fwydo, to feed, i fwydo'r tir hefyd wrth symud y compost. Fel pobl, mae angen gofal, gofal ar blanhigion i dyfu'n iach a chrif.